Sia minthang pawlkhatte in Greek le Hebrew Lai Siangtho sungte ah Peter in Jesu sungah baptize ci uh a man mah hiam? Tui sung hi lo ci uh a man mah hiam? Hih tawh kisai a siate bangzah ta in a minthang phial uh zongin ah Peter tuiphumna bel Hebrew Lai Siangtho tawh sim kul in a um khol keng. Bang hang hiam cih leh, Thuciam Thak pen Greek tawh a ki-at masa ahih manin ah Greek tawh a sim uh ahih leh tua bel a hoih hi. Ahi zongin ah hih tengah, tua sia minthangte in ah Greek le Hebrew Lai Siangtho sungah Peter in Jesu sungah baptize, tui sungah hi lo, Jesu sung baptize a cihte, tua sia minthangte gen pen, aman a huam a a gen uh pen, aman a vek a la lo a mun khat bek hong la ahi tam bel thei lo ka hi ve. Bang hanga tua ci ka hiam cih leh, gentehna in, Korintu masa a lian 12, a neu 13na ah, tuiphumna, tuiphum cih, phum cih kammal khat om hi. Tua kammal bang i et ciangin ah bel tui sungah kiphumna a gen hi lo a, Jesu Khazih a um khempeuh Kha Siangtho tungtawnin ah pumpi khat sungah ci Jesu pumpi a gen hi mah hi. Jesu pumpi sungah tua Kha Siangtho tungtawnin tui kiphum hi ci, maw, kiphum hi ci. In tua mun lian ah bel piangthak khempeuh a gen hi a, tua mun lian ah bel tui sungah kiphumna a gen hi loin Jesu sungah kiphumna, Jesu tawh pum khat suahna a gen hi ci-in ah tua i phawk ding deih hi hang. Ahi zongin ah Sawltak lian 2na sung a gen ahih leh, aman hih dotna lian ah bel Peter in ci mawk ahih teh Sawltak lian 2na mah a gen hi leh kilawm. Sawltak lian 2na a gen ahih leh bel tui sungah phum hi, Jesu sungah phum cih bang om lo hi. Bang hang hiam cih leh, a dang tampi tak zong i sim ding om sam in cin, Sawltak lian 2 a neu 41na en le hang. Ama thugen cin Peter gen hi, Peter thugen cin hi, Peter thugen, lungdam takin a sang mite tui kiphum uh a, tua ni-in mi 3000 bang a kibehlap hi ci. Tui kiphum cih ciangin hih tangah tui kiphum ci ngiatngiat maw. Pawlkhatte na hih tangah tui om lo ding hi, nam khatna tui om lo ding hi, zen ai ve, Jerusalem ah tui tua zan tam lo hi a ci om hi. Pawlkhatte leuleu in nitak nai 3 bang hi kei ta hi manin ah, mi tua zahzah tui phum man lo ding uh hi. Mi tam lua zo kei un teh a thatang cih pawlkhat om hi hang. A Lai Siangtho in hong cih kei le zong tua banga thatang cih huai sa lo hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ah tui phum ci hi. Tui sungah a kipapna, Lai Siangtho in tui phum a cih ciangin a tamzaw, a tui tawh hong genkhopna om pahpah, tui sungah kiphum ci. Gentehna in ah tui phumpa Johan bangin Jordan gun ah tui phum ci tektek hi. Tua ciangin ah, Philip bangin ah zong Ethiopia mangpa ta a nih vua sakol lengtung pana tuakin lui sungah tuaksukin tui kiphum ci ngiatngiat maw. In hih tengah zong Peter, 41na ah, Sawltak lian 2 a neu 41na ah, ama thugen lungdam takin a sang mite tui kiphum uh hi ci ciatciat hi. Tua hi in Jesu sungah kiphum uh hi ci het lo hi. A thu ah Jesu a up uhte bel Jesu sungah a kiphum hi a, Kha Siangtho tungtawnin a kiphum hi a, tua a lah nadingin ah a pualamah tui kiphumna a zang uh hi a. Tua pen, tui kiphum cih idea bel ahih leh Thuciam Lui pan hong pai toto hi in ah, ahi zong hih Thuciam Thak hun teh pawlpi hong kipat ciangin ah, tui sung mah a kiphum hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Dena i gen mah bang pawlkhatte in ah, a tui ding zong om kei teh a ci tang mawk om a. Mi tua zahzah zong zo kei un teh a ci tang mawk om hi. Nitak, ni tum dek ta, nitak kai lo ta, mi phum man kei un teh a ci zong om tang mawk hi hang. Lai Siangtho in ci lo ahih ciangin ah nak cih luat huai in ah ka um kei hi. Tuma lam sawt lo nai lo in ah hih leisung tote in ah bang hong mukhia uh hiam cih leh, Siloam bual panin ah Jerusalem biakinn a paina maw, i leisung khuak a ci mai ni, leisung pana a kipai theihna a om ci hi. Tua leisung tote muhkikna, tua pen ahi ding mah a uphak lo hi. Bang hang hiam cih leh kumpi Hezekiah hun a kipanin ah, Jerusalem khuapi sungah leisung panin tui la uh hi ci. Galte pai ciang vua, a pualam teng khempeuh um le uh, um cih le uh, khaktan mang le uh, a sungah tui tawh, tui kisam a si pah ding uh thei ahih ciang uh a, galte in a um cih hang a tui a ngah veve ding a, leisung pan a tui a la uh hi. In, Hezekiah hun pek pan a a pat uh hi a, zang phalua kisa uh ci ni. Jerusalem a kisiatna, a kisiat tungtang bang a tomin gen lehang, AD 70 kum a General Titus i makaihna tawh Jerusalem a kisia hi in, kha nga tang bang um cih, cih tak a a um cih uh ahi ve. An le tui ahi zongin a pualam pan kuamah a lutsak lo a, a hih theih laitak a sung pan zong kuamah a pusuaksak lo hi a, kha nga sung bang um cih tak a a um cih uh hi. Nungta uh hi kha nga sung bang. Bang hang, tua leisung pan a a tui zawnte uh mate om veve ahih manin a, a tui tua pan a a ngah thei uh ahi hi. Tua hi in, tena ka gen tua Shiloh bual panin a, Jerusalem biakinnpi dong a kizopna om in a, kahlei neuneu, pai tiltel in, hi dan a kawi tiltel in a, kizom to hi. Tua bang a a kawikawina ah tuikhuk neu kiukeu khat ta maw, tuikhuk neu kiukeu cih ciangin a, a gol deida hi lo, ahi zong mi nih le thum bel sungah nuamtak a kipap theih ding tuikholna neu kiukeu om in a, tua pen mikvaot kici hi, mikvaot. Mikvah a ci ziau zong om in a, mikvaot a ci zong om hi. Hin tua mikvaotte pen, tua tuikhuk neuneu om in a sim uh teh maw, 500 om ci ve. Shiloh bual panin a, Jerusalem biakinnpi dong. Tua hi in Peter-te i thugenna pen Jerusalem tual a tua Solomon i porch kici in, biakinn tual a mipi kikaihkhopna teng hi in, tua teng le a Shiloh bual pen zong kigamla lo lo ding. Shiloh bual le biakinnpi kikal ah tua mikvaot a kici tuikhuk neuneu 500 bang om hi in, mi 3000 tui kiphum pen mi, tuikhuk 500 a kiphum ding tuat lehang sawt vei het lo lel ding hi. Nungzuite zong a Peter thugen ahih hangin amah tawh a dingkhawm mi 120 bang a om uh hi. Tua hi in a dang, tua Topa Jesu nungzui a, a citak veve thu um mi ahi khin dangte sim kei ni. Peter tawh a omkhawm mi 120-te bekbek in a, tua tuikhuk 500-te a tuiphum uh hileh sawt, hun sawt bei peuhmah lo ding. Tua hi lungkhamhuai lo lua. Hi in a, Laisiangtho siamte in a tun, hih mikvaotte a muh uh teh, aw, tua hun lai-a a kituiphumna uh pen hihte hi ding ahi ve maw ci-in a hong mu thei uh a na hi hi. Tua hi in, Laisiangtho sungah bel om lian lo, ahi hang tui kiphum cih teh tui kiphum cih pah ding hi. Koi a kiphum a bang hun teng a kiphum hiam cih bel thei lo hi hang. Ahi hang tu nungsang a tui kiphum theih nading mun tampi tak mu ahih manin a, i Laisiangtho sungah tui kiphum a cih ziau pen uphuai semsem hi. Hih baptize cih kammal pen, kammal bangci ding hiam aw, thu a khiatna a nei thei kawikawi khat hi bilbel a, ahi zongin a lamdang thu khat in bang hiam cih leh, Laisiangtho King James Version a kitei masak in a, Hebia pan ahi a, Greek pan ahi zong kammalte pen Manglai ah kiteikhia in tua dan a ki-at hi napi, baptize cih kammal pen a khiatna kikhia lo in a, a kammal, a Greek kammal a ki-transliterate sese hi. Tua pen a hang a kankan uh teh bang hang na hi hiam cih leh, bang hangin gentehna in a, gupkhiatna ci ziau ni, salvation, mate gupkhiatna bang, Greek lai-a soteriology i cihcih maw. Tua sozo pana hong pai hi in, tua kammal pana hong pai to pen, a kammal, a Greek kammal la lo in a Mangkam salvation cih kila. Ahi zonga baptism i cih pen, baptizo cih tua bapti pana hong pai hi in, a Greek kammal kila in ki-translate lo in ki-transliterate sese ahi ve. A hang pen bang hang na hi hiam cih leh King James Version a tei masate in a tuiphumna um lo in a tui a thehte uh hi. A thehte uh hi in tua a thehte uh in a amau i upna tui theh hi in a, ahi zonga hih tengah tui baptizo cih kammalte om ciang tui sungah phum ding dan hong hih ciang amau upna tawh kituaksa pha lo ahih ciang vua, amau deih dan a hih baptizo cih a hilh theih nading vua tuiphum ci lo in a baptize cih kammal hong la uh a na hi hi. Tua ka cih ciangin a pawlkhatte in a baptizo i a khiatna pen tui sungah phum hi den sam lo hi hong ci ding hi uh teh, hi mah hi. Mosi sungah tui kiphum, mei sunga tui kiphum cih bang zong Lai Siangtho hong gen om a, ki-identification na hong gen hi in, ahi zong tua dah banga mi khat tawh, ahih kei leh upna khat tawh i ki-identify teh, Mosi thuhilhna, Mosi thukham tawh i ki-identify ciangin ah, i kipumkhat ciang tua Mosi thukham a tui kiphum kici mah hi. Ahi zongin tuiphumpa Johan tui phum ngiatngiat hi. Peter in tui phum hi. Nungzuite in tui phum hi. Philip in tui phum hi. Paul in tui phum hi. Tua hi in, tui a kiphum ciatciat uh ahih manin ah, a thunung thumate zong hoihtak i et theih ding. A baptizo cih kammal lian, tua kammal khempeuh in ah, tui sungah phum a cih loh hangin, thunung thuma i et ciang tui sungah phum tektekna tamveipi kimu ahih manin ah, hih kammal tawh kisai i hilh ciangin, a Greek kammal tua hi in ah, tui sungah phum cih bang hi lo hi, Jesu sungah phum hi cih ahih leh, Korintu masa lian 12 pan hi ding a. Peter, Sawltak a lian 2na a hilh ahih vua leh, tua Greek kammal ah Jesu sungah phum cih om lo hi cih tua i kiphawksak, i phawk ding deih hi hang. Tua hi in dena i gen, mikvah munte om lua hi, tuate sungah tui kiphum thei lua hi cihte zong phawk a, a tawpna ah, Greek kam, Hebrew kam a theisiate in ah hong hilh uh teh, Peter in ah tui a phumte Jesu sung hi, tui sung hi lo hi, cih ahih leh tua lian pen Sawltak a lian 2na pana hong genkhia uh hi a, Peter i thugenna tungtawn piangthakte a gen uh ahih leh tui sung mah a phum hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Korintu masa lian 12na a gen ahi a leh tua tengah bel Jesu sunga Kha Siangtho tungtawna i kituiphumna hong gen hi ci-in ah tua bangin i khen theih ding deih hi hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.